Sesifikile ke la Nkosi la. Usho ukuthi ngikhona la. Kuse Fashion Emporium la ngikhona la Nkosi la. Uyapresseka uyangiva mos. Ngikhona bone la Nkosi la. Uyapresseka uyangiva. Awunodlala ngami uyangiva mos. Ngifuna kube muhle ngeke kube muhle kanje abantu babuka wena. Uma sesifikile esitolo ke ngicela Uyapresseka. Ngicela sehle siyobuka leti mpahla. Uyapresseka. Uyapresseka. Akusinya. Singehla mosinyana. Seyithenga ngikhathe emotweni isuthu. Uvula ngalapho mama. Ngivula ukuthi utangivulela. Oh, asaqala kuphume mina. Uyapresseka yini ngathi awadi yena yena. Uyapresseka wena. Komsa komsa komsa. Bona lela la ngiva mos. Ngiyeva. Angingativulela mina uyini wena ukuthi ngingativulela. Angiphume kucala mina bese ngivula. Angitoqali mina uvela uphuma ngitshela ukuthi nganda njani. Uyapresseka. Uyapresseka. Songehla mama, songehla la Nkosi. Uyapresseka. Yena nangathi uthi ufuna wendeni. Ucabatha utaba mhle wethu. Uyapresseka. Sesifikile Nkosi sibone la Nkosi la sitolo ngokuthengela nawe. Ngifanele sibaba. Sibhekele kulana sitolo. Ngihambe embili mina ngiyathi. Uthi ngikuphi khona la? Kuse Fashion Emporium la ngithenga khona lesuthu. Fashion Emporium. Ah, opposite JVOC lapha. Opposite one VOC. Ngila ngithenga khona lesuthu. Ngicela singene. Lemasuda labadvula laba sikhathi konke ngiyo nje konke lawo. Bheka le. Oh, njani sisi? Siyaphila kunjani? Sikhona sisi. Ubona lona kuphela? Kunjani mama? Uyapresseka. Ngihamba nala Nkosi bekafuna isudu labasikati. Ngicela kumalini la sitolo? Okay, we have this two piece. The two piece lena yaboma ke lena in 800. Bese lena iphinde i three piece in 900 the three piece yaboma. Or ama two piece abo 800, ama three piece abo 900. Yes. So yebo ke la Nkosi. Ngithe ngifike ikhanza mtshela manje ngifika yini mina? Ukhethe phela kule nto khona kubhaka. Ungakhetha make la. Ufuna na? Uyapresseka. Friend, 800. Or 800. Okay. Ngakuchachela. Lawa alabadlula ngifuna kushintsha mina lawa ke uma Ushintsha ushintshana. Ushintsha ushintshana. bese ngento mngane ngikhona mngane ufuna isudu ngale. Okay, la sine special ke la ekhaya onke lama two piece la ang 1000 1000 nje nje. 1000 kuphela Yes, nama two ama piece. two piece onke lama Onke. two piece la nje ang 1000. Oh, basi namhlanje ngile naye Utele yamake nkosi. Okay, 800 200. Uphinde. Uyaxolisa. Kumula sisi kakhulu because Ngokhuluma nabangani bakho wena ngisomngani wakho mina. Ifitting room engako sisi ya. Oh, ifitting room yethu nayi ya. Oh, lapha. Ya, angahamba makayokukala khona. Ekhaya. Kakhulu. Manje na utelo cash ke uyakhona ke buyer. Ya uyalebhaya 2 months. Oh, 2 months. Yes. Oh, uyakhona ngeke ukulibhaya. Hayibo. Hawu la nkosi akasemuhle Ngisamhlaba Nkosi ebonini. Hawu semuhle. Ah, Uthi bonile sibukele. Awungiboni mina sengithi esibukweni. Maye umuntu semna Nkosi musi malini la. 800 le so. Lama emakhala nawe ngaphandle kwani. Yes, we do have. Lamanye amakhala. Lamanye amakhala. But i right yena la Nkosi la ku. Lo black. Uyambona mos ukuthi uright. Hayi hayi iyakuhlala. Sisi, Yebo. kunento ongayiboni. Awukhulumi namuntu kanjena. Awukekana na. Ngixolisa. Koms, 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 koms. Mama ngiyamthusela. Hayi! Ngiyamthusela. Ukhuluma nawe kanjena. Thenga mina. Angikwakwentiwa kanjena kuphililita. Tapressa. Khuluma nawe sisi. Thenga mina. Wena mani. Mayibek F la lamancane. Funa la ile nkulu encane yini? Oh, lena 350 lele. Lala mancane malini? 270 la lamancane. But ikahle lena kumake because utakhona kufaka tintfo takhe emabhayibheli akho 350 la. makayesifeni njengoba nje angimali. 350 lele. Lisa mani, hayi. Ayifuni yathi sephela 270 mama ishipa shiphile le. Ufuthi ngifuna ukushiphile. Tapressa. Thathi 800 la. The two piece. 800, 350, 350 la. 380. 380. Tapressa. Futhi ngibhadala konke for lokho. Yes. Okay. Isikhathi ngeke nje Nkosi. Hey, hey. Khona ngifuna ungayiboni. Ubona lo muntu onjena. Ubona yini? Musomuhle ke bonile. Koms, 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 koms. Ubona ukuthi njani nje? December 8. December 8. Sengikusengele Nkosi. Ngiyakhetha ngifuna engagement. Ngikwengeje. Tapressa. Ngikucela umshado. Kumso, ngititelela uthi Ngicela, ngicela vele kumele umshado. ngingekhe aphume ringi. Aphume ringi ngifuna ngekhe. Naye. Ngente njani? Ngikushaya ngala kuseni. Tapressa. Ngangifuna. Ring Musa. Ngiyakhetha. Kukuphasi. Ufuna Lankosi, bengicela ukuthi ungende ngibe indoda lejabulile emhlabeni. Okwethebonyana. Ngijabulile Nkosi. Okwethebonyana. Ngijabulile. Funa kuphi kujabula? Lokomshado. Bengingafuni mina lokuthi umwende njalo nje ngiyendela wena ifavor, you understand? Ngiyeva. Awungideserve. Uyangizwa Musa? Ngiyeva Nkosi. Fakeleni wena mama. Uyafuna. Lelitela wena. Ngiyavuma ingoma yena ungivumile. Ngangivumi angifasta. Ungifastela ini? Uthembisana ukufaka letinto letifaka lakini. Ngithembisa ukuthi ngibe indoda leqotho kuwe, ngikuphathe kahle, ngikwentele konke lokufuna.